Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мы дуней хъурейм щыпсэу мусульмэнхэ, си лъэпкъэгъухэ, си нэхъыжьыфӏхэ, къэзцӏыхуаи, къэзмыцӏыхуаи, си ныбжьэгъухэ, сабийхэ, дэтхэнэ зымикӏ Мы Гьид махуэ лъапӏэмкӏэрэ сынывохъуэхъур. Аллаху Тэхьэлам хъейр, берычэт, гуфӏэгъуэ, дахагъэ, къабзагъэ, узыншагъэ, мамырынагъэ къыдигъэкӏуэну. Аллаху Тэхьэлам иджыри атӏэнэгъэ илъэсым дыузыншэу, дымамыру, мо узыфэу тщхьэщылъри тщхьэщыкӏауэ, гуфӏэгъуэкӏэ дынэсыну Аллаху Тэхьэлам насып тхуищӏхэ. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мис, Аллаху Тэхьэлам ӏэмал къыдитащ Гьид махуэ лъапӏэмкӏэрэ, хэт ищӏэрэ, зэбийхэр щыӏэмэ, зэкӏужыну, зыбгъэдэувэжыну, зыгурыӏуэжыну. Зэрымылъагъухэр щыӏэмэ, зэрылъагъужыну. Аращикӏ, мы Гьид махуэ лъапӏэр щхьэусыгъуэ дывгъэщӏи, зыгуэрэкӏэ апхуэдэ зыгуэрэ зи зэхуакум дэлъ си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Алыхьым жиӏэмэ, мы лэжьыгъэ дахэр япэ идвгъэгъэщи, ди гум щабагъэр идывгъалъхьи, муслъымэнагъэ, лӏыгъэ зыхэдвгъалъхьи, Тхьэм жиӏэмэ, мис мыпхуэдэ си къуэшхэр, си шыпхъухэр дызэвгъэкӏужхэ. Е, ди нэхъыжьыфӏхэ, жьыщхьэмахуэхэ, фэхэми сыныволъэӏужыр, нэфсым къыбгъэдэкӏыу, пэгэныгъэм къыбгъэдэкӏыу зыбгъэдэмыувэфхэрикӏ фэхэм зыбгъэдэфшэжыну, инша Аллах. Абы къыщинэмыщӏа, щхьэусыгъуэ дахэщ зеиншэхэр, фызабэхэр, тхьэмыщкӏэхэр, дэхуэхахэр, къыкъуэтын зыри зимыӏэхэр. Мис абыхэм дехъуэхъуну, мис абыхэм дакӏэлъыӏэбэну хуабжьу ӏэмал бэлыхьщ мы гьид махуэхэр. Аращикӏ, аргуэру щхьэусыгъуэ дывгъэщӏикӏ Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ мы гьид махуэ лъапӏэхэм и деж мис апхуэдэ къытщыгугъ ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр щӏыбагъыншэ дывмыгъэщӏыр, инша Аллах. Абы къыщинэмыщӏа, ӏэмалыфӏщ, ӏэмал бэлыхьщ Ди анэхэм, ди адэхэм тхуэпсэуу щыту щытмэ, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм, абыхэм фӏыуэ ялъэгъуахэр, абыхэм я ныбжьэгъуахэр, абыхэм я ныбжьэгъуу дунейм тетхэр, мис абыхэм дащӏэвгъэупщӏэ, мис абыхэм я хьэлымкӏэрэ, я хьэтырымкӏэрэ, я дуней тетыкӏэмкӏэрэ, къинэмыщӏахэмкӏэрэ дакӏэлъывгъакӏуэ, абыхэм дащӏэвгъэупщӏэ. Сыт щхьэ жыфӏэу щыту щытмэ, дэ ди адэ-анэхэр, ди нэхъыжьыфӏхэр тхуэпсэужауэ щытауэ щытамэ, абыхэм щӏэупщӏэнухэт, гьид махуэм теухуауэ абыхэм ехъуэхъунухэт. Аращикӏ, дэхэмикӏ щхьэусыгъуэ дывгъэщӏи, мис мы гьид махуэ лъапӏэхэм, мис абыхэмикӏ девгъэхъуэхъур, ахэри ӏэщӏыб дывмыгъэщӏыр, инша Аллах. Абы къыщинэмыщӏа, зыхуэупсэу, зыхуэпсэужхэм и адэ-анэхэр, и анэшхуэ, и адэшхуэхэр, пщӏэ зыхуищӏхэр, и егъэджакӏуэхэр, и ӏустазхэр, къинэмыщӏахэр. Мис, аргуэру щхьэусыгъуэ дахэ дыкъэзгъэщӏауэ Аллаху Тэхьэла лъагэу лъэщым апхуэдэу зы ӏэмал къыдитащ. Ди гур щабэ тщӏыуэ, мис абыхэм дащӏэупщӏэну, мис абыхэм дехъуэхъуну. Пэжкъэ? Илъэс блэкӏахэм и кӏуэцӏкӏэрэ илъэс блэкӏа гьидхэм дехъуэхъуауэ, мы гьидым дехъуэхъуну димыгъусэжхэр щыӏэщ, дунейм ехыжауэ, ахърэт щӏыпӏэм нэсыжахэу. Аллаху Тэхьэлам долъэӏур, ди дунейм ехыжахэмикӏ ахърэт нэхур Тхьэ лъапӏэм къаритыну, я ахърэтыр нэху Аллаху Тэхьэлам яхуищӏыну. Ещхьыркъэпс, хэт ищӏэрэ? Атӏэнэгъэ, дехъуэхъуну дыхуейуэ дымыгъуэтыжынкӏэри мэхъухэр ахэр. Е къыдэхъуэхъуну хуейхэу дамыгъуэтыжынкӏэри мэхъухэр ахэр. Аращикӏ, мы дуней нэпцӏым и деж Аллаху Тэхьэлам къыдита мис мы Рэмэдан мазэ гьид махуэ лъапӏэмкӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди гумрэ ди гъащӏэмрэ. ди дунеймрэ ди гупсэмрэ зымрэ зымрэ тхузэӏухауэ Алыхьым жиӏэмэ, мы гьидыр гьидым хуэдэу едывгъэхьэкӏыр, инша Аллах. Аращ, гьидыр махуэ тхуэхъуну, гьид махуэ лъапӏэ тхуэхъуну Тхьэ лъапӏэм солъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ, иджыри зэ зыпхудогъазэ, фӏым, дахагъым, хъейрым, берычэтым, гуфӏэгъуэм, мамырнагъэм дыхуэпшэжыну, мы узыфэ тщхьэщылърикӏ икӏэщӏыпӏэкӏэ тщхьэщыпхыну дынолъэӏур. Аращ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Псомикӏ фи гьид махуэ лъапӏэмкӏэрэ сынывохъуэхъур, Аллаху Тэхьэлам дыздигъэузыншэхэ, сэлам гуапэ фызохыжыр. Ассэламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкатуху.